Salum di hita dengan sapor siaon nadong di bagas joro suaksoni na diinganan nabi di jabu nabi lahomad dohoti partang yang ngata di Porginon adong ke terlambatan alani masalah live streaming jadi tentang IT sonari nungabe ringgan wima ta mulai ibadah ta dinalau memuji pasangapon guarni tuata maritihite parta yang ata di Porginon atong ta paradima rohado pikirata lau memuji pasangapon guarni tuata soksoni nang nadong di jabu nabe martang yang bi mahita. Amin. Tapuji tuata mari tede nomor sia ayat sada dot ayat 2. Mari te guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi parbadia na tumapa langit dohot tanoon. Amin. Tigor do akadalan ni Jahoba jala halak partigor mardalan disi alayanggo halak parjahat tersuladit do disi. Haleluya martang yang maita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan
nasokal jalana bonar. Dialohodo nagijang maroha, jala dipati bohodo naserep maroha. Alani upangido hami tuho, sairamoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alai togu-togu hami marhite-hite todin, asa uduk serep tobok jala burju rohanami diadopan ni halak saluhut. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel. Tabegi ma hatani debata di pertanyaan di Boronginon 5 epistel nadienet sian Matius 20 pitu ayat sada sarodi ayat 10 ujahama di tonga-tonga ta tapahu ihud ma torang ni ari nai martup-tup ma sudi aka situani malim dot situani bangsoi do Pak Yesus laho mamusa ibana di tali jala dito guna sidama ibana lao pasaton tu panguhum silatus. Jadi dung di ida si Judas parjehei nanaeng hona uhum nama ibana. Di sol-soli ma rohana di paula ma na 30 rupiai tu aka situani malim dohot tu situani bangsoi. Nin nama salah doau hujehe hondo hape naso marpipot alai di dok nasidama dang ro dihamii hodo nasari disi jadi ditipal hon mau feraki tu bagasan joroi lau sumurut siani laho manikot alai dibuat akasituani malima hepengi nin nama dang jadi padumoni tu arta ni joro ai tu horni mudar dui jala mardos ni rohana sida manuhor hosa tu ladang ni pade hudon bahen parbadan ni halak dagang alani do ubahen na margoari ladang mudar ro di sadarion disima jupang hatani panurirang Jeremia namadok dibuat nasi dado na 30 rupiai asam ni na niasam diasam deba anak Israel dungin dilehon mai manuhor ladang ni pade hudon sona ni dokon ni tuhani tuahu ima sahana martuado akan atu mangihon hatani tebata jala nau piapsa. Amin. Suara
sini roha madihamu do dame nasian debata amata marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Shalom. Oras manihita hata ni debata ujahan jamita di pertanggiangan Bornginon tersurat ma di sada Musa bidu 37 ayat 27 ro di ayat 30. Tajahama turpukta songonomma hatana. Jadi dung tolhas si Joseph tulabung ne akahahanai diosari nasida ma bajuna baju sapuhorna nagajangi na pinakenai. Dungi ditakup nasida ibana jala di dabu ibana tu godung alai romar godungi dang marisi aek. Dungi hudul ma anggona sida ma ngan sagu-sagu. Dungi manata nata mana sida gabe di ida ma marudur-rudur halak Ismail rosian Gilead rab dohot utto nasida akka na mangusung pamurpuri miyak na khusus dohot hamidjon akka na lautuat tutano Mesir palakahon nasa. Jadi ninna si Juda ma tuaka hahangkinai ahama labatta molo hitaburu agitai jala hita porso mudernai beta ita gadis maibana tu halak Ismailan asa unang mangonai tangan hita tu ibana ay anggita jala sibukta ibana. Jadi ditangihon akahangginai ibana. Dungi dinama molus akka pertiga-tiga alak mediani dienet nasida masih Joseph siang godungi tugijang jala di gadis si Joseph harga 20 rupiah tu halak Ismail akka nama buan si Joseph tutano Mesir. Dungi mulak ma si Ruben tu godungi Tapi dang be di bagasan gurungi didapot si Joseph. Jadi disasani ma akka ulosna. Dungi mulak maibana tu akka angginai ninnama. Dang be di si danahi. Tu dia nama au ido sahne trupukta. Hamuna akadongan nani haolongan itu hata si Jakob manang si Yakub adong opat perdijabuna manang inatajabuna ima na parjolo boruni tulang na markuar silaban dua maboruni dialap na markuar main silea jalayana konna siani onom mana markuar si Ruben Simeon Lewi Yehuda Isakar Jebulon na mangihum Mose adong anggini si Leah ima nani haholongan na parjolo magwarna si Rahel tubuna ima si Yusuf manang si Joseph diturpuk taon do si Benyamin dua nai istrina na parjolo si Jilpa
geleng nasiani si Gad do si Aser. Do saranai si Bilha geleng nasiani dan dohot Naftali. Arong dosa ada perempuan imasian istrina na perjolo. Jadi situasi ni keluarga maneng keturunan ni si Jakob opat ma inat tajabuna 12 ma gelengna bawa sadama perempuan imana marguar si Dina. Jadi molosongon situasi keluarga memang agak sedikit Muhammad honon 12 lain oma muse berbeda oma, berbeda ibu yang melahirkan. Jadi mungkin cinta kasih pun ala saoma seakan-akan gabi berbeda ima holong niroha. Bahkan mungkin oma nape dijabu menganggap bahwa anak ni akang nama neng anak ni istri kedua atau keempat di bagasa 30 tahun dengan anak-anak. Soni marana masa di tengah-tengah ni keluarga Yakub atau keluarga Jakob di bagasan 30 tahun. Jadi sehingga gabe mauldo Jepang di tengah-tengah nasida nama dokon ima moto-moto di tengah-tengah zaman sonarion nama dokon harta yang paling berharga adalah keluarga. Kenapa? Karena mereka tidak mampu menghidupi alama mereng nasida keluargana itu hanya berhubungan dengan darah, itu hanya berhubungan dengan nasa daging maneng nasaoma molo berbeda dan dianggap bi hahana manang anggina. Itu ngatongani ngoluta buido jung paktai taereng jala taboto akan amasa disi. Na mangihu muse berengot tamasian 30 tahun perlakuan seorang orang tua alasara do tapukna ima si Jakob bapak nak. Jala perpuri dohonon lahir ima si Yusuf maneng si Joseph di bagang 30 tahun. HP delehon si Jakob do maneng si Yakub ima hak kesulungan tu si Yusuf. Perpuri di mana lahir alai di pasahat tu ibana hak kesulungan. Perpuri di mana roh alai di pasahat tu ibana warisan yang paling berharga. Jala terida doi sian pahianna sian bajuna na pinasaha ni si Jakob Yakub. Ido na isasani nasida di bagasa 30 tahun. Dungro si Joseph tulabung hahaginay itu Roma sudi lau itakop imana lau disasani dibuka bajuna ima baju maneng jubah yang paling bagus di tengah-tengah keluarga nasida. Jadi sian penampilan penga berbeda-beda, sian harta warisan penunga berbeda dibahen si Yakub. Jadi neng mana di bagasan tikion seorang orang tua di keluarga zaman sekarang harus berhati-hati dengan keluarga anak-anak agar berlaku adil tua kaya anak kona. Jangan membeda-bedakan. Asa dengan muse keluarga tua ke arena mengihut sehingga keluarga itu menjadi bahagia,
akhirnya gabe mampu mahita madokon harta yang paling berharga adalah keluarga. Jadi orang tua harus hati-hati, harus memperhatikan sikap yang adil terhadap anak-anak. Asa dinggan akka yanakoni. Jika ada pun perbedaan alani akka situasi, mungkin yanakoni ini fisiknya sedikit lemah, sedangkan ini kuat, tidak perlu diperhatikan. Secara kasat mata dibereng akka hahana maneng anggina. Lain perlakuannya berbeda untuk membangkitkan semangatnya. Mungkin anak-anak juga di rumah ada yang langsung bijak, langsung pintar mengetahui ilmu, tetapi adiknya tidak mampu, seperti itu. Gabe kurang memperhatian tu si, itu hal yang baik. Ale molo masagihon akka nasiadongan, haruslah berpikir unang pola itu riba tudu-tudu saunari. Orang tua harus adil di dalam rumah tangga. Harus adil di tengah-tengah keluarga. Dan orang tua harus mengajar bahwa ini adalah adikmu, ini adalah abangmu. Kamu harus manggil abang dengan dia, harus manggil adik dengan dia. Jangan pula di rumah anak-anak memanggil kakaknya, dipanggil namanya. Namanya dipanggil padahal lebih tua. Harusnya dia memanggil kakak atau abang. Abangnya memanggil dia adik. Dan itu harus dinampakkan melalui sikap perilaku. Abang harus menjadi teladan bagi adik-adiknya. Abang harus menjadi pengajar bagi adik-adiknya. Abang harus menjadi penuntun bagi adik-adiknya. Karena apa? Karena orang tuanya mengajar di tengah-tengah keluarga. Dari cara memanggil pun bisa berbeda. Jadi di bagasan trupuk tahun diajak kita, diarahkan kita akka orang tua untuk mendidik anak itu, mengajari akka yanakoni ima praktek-praktek hidup namar hapur siaun tutuhani memperlakukan anggota-anggota keluarga. Kemudian naking didokon di bagasan na perjolo hatorangan warisan adalah mungkin pemacu salah satu keluarga itu menjadi terpecah belah. Tohomai di bagasan trupuk tahun, warisan yang paling berharga itu diberikan kepada Joseph atau Yusuf, sehingga semuanya abang-abangnya, saudara-saudaranya cemburu, sehingga mereka tidak peduli, biarlah dia mati, asahita non napuna warisani. Akhirnya mau dibunuh, ipa masuk tu sumur, utung do marsik dangadong aik di sumuri, mertahi nasida dipa masuk tu sumur. Asa mati sadiri si unang pola tangan tawang merlapu-lapu mudar. Lak mati sadiri may mana si. Dang merbaju-baju pamasuk tu bagas. Alania karena harta warisan, ekonomi. Dan harus dipikirkan juga molonunga seseorang memikirkan harta warisan akan timbul kemalasan dan akan timbul kemiskinan. Jadi anak-anak anggota jemaat jeruju yang langsung hanya memikir-mikir warisan orang tuanya, pasti akan muncul itu malas belajar, malas bekerja. Biarlah nanti orang tuaku udah enggak ada, rumahku udah ada. Sehingga dia malas bekerja, malas belajar.
biarlah orang tuaku sudah bagi-bagi kok. 5 kami bersaudara, udah 5 mobil, 5 turbo sawit, 5 rumah. Nanti akan dibagi-bagi kok. Dia akan malas. Jadi anak-anak tidak perlu berpikir langsung warisan-warisan. Berjuanglah. Di sini ke-11 anak dari Jakob merasa iri. Itu si Joseph. Allah hanya memikir-mikirkan warisan. Hanya memikir-mikirkan harta nina atau rasna. Sama siapa nanti yang ini. Akhirnya dia malas dan dia tidak belajar. Hanya memikirkan itu. Jadi perlu seorang anak berjuang tanpa memikirkan itu. Kalaupun itu diberikan ya syukur, gak apa-apa. Harusnya seperti itu. Tidak usah berpeluang ikut jauh deh, tidak. Ngai pasahat itu tidak. Asa unang tubuh ima agak kemalasan sinaking. Gabe tubuh ma kemiskinan. Ekonomi hidup membahin naking. Keluarga agak sedikit tergoncang. Tubuh iri, setelah tubuh iri, tubuh muruk, marah, emosi, sehingga tubuh manusia anarkis. Iri dengan adiknya, iri dengan abangnya, gabe muruk-muruk ibana dijabu. Allah hanya memikir-mikirkan harta warisan dari orang tuanya. Kemudian tidak tercapai dengan apa yang dia pikirkan selama ini, maka dia timbul iri, marah, dan kemudian timbullah anarkis. Tidak jarang kita lihat akamang alani warisan tano satoba di Samosir, di Toba do dia kalan nasingnan masih bunuhan, masih talikan. Ada video terbaru bereng di Facebook. Di Sagihon masih buan parang nak. Na tegil linna. Allah dia hanya memikirkan itu selama ini sehingga dia tidak maju pikirannya, dia tidak merantau, dia tidak belajar, akhirnya hanya itu di kampung itu aja dia. Orang menjaga-jaga tataring nih bapak nak. Jadi alangkah bagusnya berjuang, tidak memikirkan itu anak-anak yang ada di gereja kita saat ini. Supaya tidak timbul dosa, iri, marah, dan anarkis. Songon na niulahon ni nasa plusada na king, yanakon ni si Jacob tu si Joseph. Nampi anon di pala akhirnya gabi boy tatakup, Allah punya rencana dengan hal itu. Alam mono di tonga-tonga ni keluar kata dan boy masa si songoni. Kita harus lebih bijak untuk berlaku di tengah-tengah keluarga supaya keluarga itu berbahagia. Alanido di dokom molo tu minggu depan di dokom topik hari Minggu dang jadi jehehonommu dongammu dijual harga dirinya atau dimatikan. Alai dia do ikon memberi kehidupan kepada orang lain, kepada saudara, kepada adik-adik, kepada bahkan kepada orang yang tidak satu darah dengan kita. Jadi turpuk tahun paingoton banyak lini yang bisa diingatkan. Baik itu keluarga masing-masing, baik itu keluarga secara besar punguan gereja, baik itu punguan-punguan parsaku tahun yang kadang-kadang sedikit ada gesekan-gesekan akan marmaharanggi. Ini turut mengingatkan supaya kembali bersatu, yaitu orang-orang yang satu sebutuhan, maneng satu marka. Mengingatkan kembali bahwa hal yang pecah itu adalah hal yang buruk bagi Tuhan, tidak baik bagi Tuhan. Hal yang iri dan marah dan anarkis dan melakukan tindakan yang tidak
harusnya dilakukan itu adalah tidak baik bagi Tuhan. Keluarga kecil, gereja terbesar, atau parmargaon. Kita harus membina hasadaon ni roha, permaharanggion na di bagasan Tuhan ini. Diingatkan melalui firman ini, peliharalah kesatuan hati, peliharalah persaudaraan di tengah-tengah keluarga, peliharalah persaudaraan di tengah-tengah parmargaon, dan juga di tengah-tengah gereja, dan juga di tengah-tengah punguan-punguan kor. Walaupun zaman sekarang ini tidak merkor, tetapi tetap dipelihara permaharanggion, persaudaraan. Arong namar sahid tetap berlanjut diakoni sosial. Ido aka permaharanggion. Ada grup tanya kabar yang tidak pernah jumpa. Ima turpuk tahun paingoton tuhida. Dang be majehehon jolma, dang be majual jolma, dang be berlaku yang tidak adil bagi orang lain, tetapi kita harus berlaku. Firman Tuhan memelihara persaudaraan, memelihara harta yang paling berharga adalah keluarga, kekeluargaan, sikap saling mengasihi. Ala nima firmata hata ni debata apa ingoton tu hita asa pos maruhata mangula hasadaon ni todi di bagasan Kristus ima na mengampuni dan mengasihi sesama sada haporsiaon dohot terlumo bima di tonga-tonga ni keluarga tabi. Amin. Martangi yang mahita. Jahoba debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang mauliate ma Tuhan di bagasan tikion tari parhatam tu hami imale Tuhan asalam marbisuk kami laho mangaramoti laho patuluson perdalanan ni keluarga nami ganup marsada-sada asa mangulu di bagasan asidot holong neroham ima aka pangalaho na martinuduhon pangalaho yang bersaudara di tengah-tengah keluarga, pangalaho yang bersaudara di tengah-tengah persekutuan gereja maupun persekutuan parmargaon sebagai orang Batak asa hu pasada hami saluhunai di bagasan ho posodorohanami Tuhan molo merbada sada akan merbada doho hahagina mungkin adong do partikian na lehet pasahatomo ima kesadaran pemikiran gabe mardomu muse Allahu boto hamido dang perbedaan nama bahin jolma gabe marlas roha alai hasadaun di bagasan namar maharangi dohot na pasanga guarmo na badiai pada umasian hami pangalahon ni na 10 sada ima goparanne si cakop na diturpukon rasa iri, rasa dendam, rasa marah, bahkan rasa perilaku anarkis marahupon dongan nami zolma terlumubi aka hahanggi aka na markeluarga arbe asimarohamali jahuba tuk todimi na pasada kami aisada do todim di hami ima todi porbadia mangulai maganup di hami gabi badia mahami maparadopon dongan nami jolma terlumubi ma aka yanakon aka keluarga nami ganup marsada-sada aka hahanggi dohot aka iboto asa sedoktong di bagasan sada pasangapun guarmo asimaroha malejahuba tangihon hami marhitu Yesus Kristus Tuhan nami amin.
bata Jehovah namar habangsa di Banua Gijang. Puji-pujian dohot hamauleteon ni rohanami Tuhan husob bahok kami tuho di Bornginon. Uhilalahami doale Tuhan denggan ni basam nama nugu-nugu hami mangiring-irik pardalanan ningulu nami sianarina salpu sahat tu Bornginon. Terbaik kami rap marpungu dohot akka dongan nami na adong di bagas Joromon. Suang songoni nang akka dongan nami na patupahon pertangyangan di bagas naganup. Maka mauleatehon sude dengan nibasami ali Tuhan. Tuhan nungahutangi hok kami hatam di bagasan Bornginon. Na pinatolhas ni naposom di tonga-tonga ni pertangyangan namion. Asi maroham ali Tuhan pargugoy parbisuki mahami marhite-hite toddim tod di porbadia mangalehon gogo pangurupiot di hami asta terbaik kami ali Tuhan membina rohanami asaboy hami martupa denggan mangihot akka namar sihaholongan tu akka namar tinodohon namar hahamarangi di tonga-tonga ni kekeluargaan nami. Tuhan, seunang loas hami ali Tuhan. Suluki rohani nami alani sibolis gabe tubuh di rohanami la tenang hosom maradupon akka haha anggi manang iboto nami pe. Perbadiai marohanami saluhut na Tuhan asa tadaha minaung tumangi hok katam unang marisuang sabing ali Tuhan mamulus sabing hatami alai pargugoy jala parbisuki mahami laho mangulahoni hobbar tulomoni roham asa saud mana niigil ni roham siak kami saluhut na patupahon hadameon di tonga-tonga ni keluarga nang akana marhaha maranggi pe di bagas nami ganuk marsada-sada suang songoni na marhaha maranggi di bagasan huriam. Tuhan di bagasan Bornginon toktong do say mangido do pehami di asi dohot holong ni roham ima di namasa do pesonaria le Tuhan COVID-10 sia makor hondoya le Tuhan di godang akka kegiatan nami sehingga mengganggu tu perekonomian, mengganggu tu kegiatan persikolahan yak kaya nakon, mengganggu tu perkarejuan, mengganggu tu pikiran makorhon hahipason nami pe olo galehi norhoni alani ali Tuhan mangido mahami di bagasan Bornginon saya si maroham midahami pasuang rimasmu marni dahami saluhut nana adong di portibion ali Tuhan asa tumibu laho lenyap COVID-10 sian joloni portibion asiro hamali Tuhan molotung alanyak kadosa nami peyali Tuhan saya marpamuati maroham dihami asi marohamali Tuhan sai paeleng mapinggol mutumangihon hat tangiang nami asa anggiat ali Tuhan terbaik kami muse ali Tuhan manguduti akka ulaon manang kegiatan aktivitas naung pinalumehom mutuhami ganup hobar tu tingkatan ni kegiatan nami Tuhan selehom mabisuk di pamareta nami asa anggiat ali Tuhan tarbain nasida patupahon akka nauli laho mangalehon hamamalum ni sahit tuakan naung terdampak suang-songoni nang tu para medis ali Tuhan
Homatoktong na margugoyhon na sida manang didia pedisadok portibio na le Tuhan. Asanggiat unang terpapar pirusi na sida. Unang marisuang gogo na sida le Tuhan laho mangalehon hamamalum ni sahit diak kanaung marsahiti. Tuhan mananga pahape sahit ni akan marsahit sonari di bagas na manang na dirawat di rumah sakit. Homatoktong na mamasu-masu pangubationi asanggiat tumibu malum pakilalaan nasida. Alaya li Tuhan sakapmu manasaut disude pangiduan nami. Tuhan nang di bagasan Bornginon ubuak kami di tangiang nami akkadongan nami natongon marsitaunon hinorhon yak kana masa di tonga-tonga ni keluarga nasida. Pasu-pasu pargugui nasida ali Tuhan mangadupi akkana masa di tonga-tonga ni keluarga. Akkana marhabut ni roha na mengalami persahiton dohot lan akkana asing. Asi maroha mali Tuhan parbisuki pargugui nasida huhut makaposi pangurupion nan ikon lehonon mudotu nasida. Nangak kaya nakon ni huriam peali Tuhan ubuak kami ma di bagasan Bornginon marhite-hite tangiang nami. Akka ya nakon ni huriam na di bagasan masa pertumbuhan pasu-pasu nasida le Tuhan asa toktong marhahi pason dao siar ragam ni akka parsahiton. Akka ya nakon nami na kebetulan ikon marsiajar sian jabu hinorhon yakana masa baik sia tingkatan PAUD, SD, SLTP, SLTA, dohot perguruan tinggi piali Tuhan. Parbisuki nasida saluhut nali Tuhan mamake waktu tiki nanilehon mutu nasida unang marisuang ali Tuhan pengharapan ni natoras tunasida asanggiat gabeanakon na boy nasida berhasil menyelesaikan pendidikannya di tingkat ni na urenda sahatu na utibo nata pesongonod dope situasi na ali Tuhan. Tuhan mangidohami tuho di bagasan Bornginon diak kanatoras homatoktong na marguguy hondohot na mangalehon bisuk laho mangalehon sude perhatian tuak kaya nakon asanggiat ali Tuhan nang yak kaya nakon pe ali Tuhan dangadong nasalah pergaulan asanggiat ali Tuhan gabe anak si ihuton ajar ni natoras nasida jalan natoras piali Tuhan boy gabe sitiruon di tonga-tonga ni keluarga. Asi maroham ali Tuhan dia kadongan nami ruas natongon di bagasan parsahiton naposa nasida hupasahat tami matuho sai pasu-pasuhon maha mamalum ni sahiti di nasida ali Tuhan Bartulomo ni roham. Atong ali Tuhan nang yanakon ni huriam naung menyelesaikan pendidikan na tongon sonari paimai mahon perkerijuan na nilamar nasida nang nasida pesaluhut nali Tuhan hupasahat tami matuho asa homa na mangalehoni ho Bartulomo ni roham tangadong nasotar patupaho ali Tuhan. Saya loas makayanak konia li Tuhan marpakirimon holat tuho. Holan homa hupangasaho kami ali Tuhan disaluhut akan hinirim ni rohanami. Asima roham ali Tuhan om matangiang eleh-elek nami nahusobaho kami tuho di bagasan goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nang huria nami opiali Tuhan hupasahat tami matuho ditikina jonokon merayakan ulang tahun Tuhan dang tarpatu pahami songon perayaan nasomal
alai goklas ni roha dohami saluhutna ali Tuhan. Di naung pinaloasmu hami dison jongjong patupahon parmingguan nami marsorap dohot hatam di bagas joromon asima rohamali Tuhan unang loas kecewa ruas ni huriam hinorhon ni nama saon songo dia pe perayaan ali Tuhan alai tamado hami saluhutna marlas ni roha asima rohamali Tuhan pargugui pardisuki masude akka padita kaparhalado diakones bibel pro manang di dia penasida ali Tuhan lau mabaritahon barita naulimi ali Tuhan asa unang alani situasion ali Tuhan gabe humurang las ni roha di tonga-tonga ni panggulmit ni nguluna jalo matang yang nami ali Tuhan di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Jongjong mahita tatangya koma beliata martangyang mahita hali debata amanami na di banua gijang hodo haroruan ni salut silehon-lehon na dinggan do nasa ulibasa na maliutus upasat hami may tuho pilihan nami tuho gawiwa na khusus di julum pasu-pasu may jalaramoti asaw parhasyang hami pilianong pati bulhon harajaw mo itong atongan ni huriam doho di Portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam tadahami gudang ni silew-lew mitu hami asalam girgir hami madok molyati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan Nabi. Amin rapi tamangido di tangiang aliyamanami. Aliyamanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajommo, si Saut ma lomaneroham di banua tongon, songon na di banua gijang. Leo matuhami seraruhang uluan siapari, si samadusa nami sompanesa nami. Idusa dengan namar dosa tu hami unang hami tu giyot tu pangujunan palua mahami sian pamago ay hona puna harajaon do tagugon rodi hasang apos saliling nililing na amen asin rohani Tuhan Yesus Kristus do tolong ni rohani de bata ama do parsauran itu di purbadia ma na mangaramoti jala nama masu hamu saluhutna. Selamat borngin oras madihita. Shalom.